Уарз. Ачи бон нӕ студий уазӕг ӕй Кучити Руслан. Руслан, арфӕ дин кӕнун, кенӕмӕ саккаг кодтай нӕ студимӕ ачи бон уой фӕдбӕл. Бузныг сымахӕн, кӕй мӕ ӕрбахуыдтат, ныхас кӕй кӕнӕм, уый тыххӕй бирӕ уын бантысӕд. Ирон ӕгъдӕуттӕбӕл уӕлдай хъӕбӕрдӕр дзорун райдӕдтонцӕ нур, дӕумӕ куд кӕсуй, Руслан, цӕмӕн ма цӕй туххӕй? Ӕвӕццӕгӕн, рӕстӕг йӕхӕдӕг домы. Афтӕ вӕййы ӕмӕ иуцасдӕр цыдӕр хъуыддаг рохуаты баззади. Ӕмӕ адӕм сындӕггай хатын райдайынц, уый, ӕвӕццӕгӕн, цыдӕр ахсджиаг хъуыддаг уыди, йе хӕзна уыди. Мӕ йын фӕстӕмӕ раздӕхыны фӕнд фӕзыны кӕмдӕр зӕрдӕйы сӕры магъзы. Уӕлдайдӕр ӕртӕккӕ, мӕнмӕ гӕсгӕ, фӕсивӕд се ргом раздӕхтой фӕстӕмӕ сӕ фыдӕлты уӕзӕгмӕ, сӕ фыдӕлты уидӕгтӕм ӕмӕ сӕхӕдӕг агурынц, къахынц, ӕвӕццӕгӕн, Георгий цӕу, зӕфтӕн ба. Иннӕ адӕмти хӕццӕ рабаргӕй мах ӕгъдӕуттӕ уӕлдайдӕр цӕмӕй хецӕн кӕнунцӕ? Хицӕн кӕнынц уый тыххӕй ӕмӕ махӕн нӕ ӕгъдӕуттӕ цӕуынц незамантӕй ӕртӕ, нӕ фыдӕлтӕ кӕцӕй сӕ хъуыды кӕнӕм, кӕцӕй сӕ зонӕм историйӕ, скифтӕ, сӕрмӕттӕ, алантӕ, ирӕттӕ, хурдыгӕй цӕуынц, сӕ уидӕгтӕ уыцы, уыцы историйӕ сты. Уыдон рӕзынц. Иннӕ адӕмтӕ дӕр нӕ алыфамблай, нӕ алыфарс цы адӕмтӕ цӕры, уыдон дӕр дзы бирӕ цыдӕртӕ райстой. Кӕмдӕр быцӕу ныхас дӕр рауайы, чи кӕмӕй цы райста. Мах уыдон ӕви уыдон махӕй. Ахуыргӕндтӕ сӕ сӕхӕдӕг зонынц, рагон ирайнаг, ариаг уидӕгтӕй кӕй цӕуынц бирӕ ӕгъдӕуттӕ. Ӕмӕ хой тыххӕй, ӕвӕццӕгӕн, фӕсарӕйнаг ахуыргӕндтӕ-иу куы ссыдысты ӕмӕ-иу мӕнӕ уыцы фӕдтӕ куы, историйы фӕдтӕ куы ахуыр кодтой, уӕд-иу раздӕхтысты ирон адӕммӕ ӕмӕ-иу ирон адӕмы ӕгъдауы ссардтой Иосы уидӕгтӕ. Ӕз дзырдӕн мӕхӕдӕг зӕгъдзынӕн, иу рӕстӕджы стыр проектыл куыстон интернеты ӕмӕ къахтон ӕрмӕг ӕмӕ ӕркъахтон америкаг журнал, стыр журнал, зындгонд журнал National Geographic, национальная география, 96 азы сентябры номыры ссардтон скифты тыххӕй стыр ӕрмӕг. Ӕмӕ хёсы ран уыди къам, мӕнӕ ӕртӕккӕ интернеты тынг апарахат и, ирон зианы мӕнӕ фынгыл бадынц адӕм, ӕмӕ дзы бынӕй фыст Нары хъӕуы Хетӕгкаты Мулдары зианы уыцы къам ом ист уыди, зӕгъгӕ. Мӕ систон ӕмӕ абон дӕр ӕртӕккӕ интернеты тынг уӕрӕх апырах и. Фӕлӕ уый уыцы къам уый тыххӕй сӕвӕрдта, уый чи америкаг ахуыргонд чи систа, уый, цӕмӕй равдиса рагон ирайнаг скифтӕй цӕугӕ ӕгъдӕуттӕ абон ирон адӕмы царды куыд зынынц. Уый, уый дӕр, ӕвӕццӕгӕн, нӕ хицӕн кӕны. Нуртӕккӕ уӕлдай ахсгиагдӕр цӕмӕн ӕй нӕ ирон ӕгъдау багъӕуай кӕнуни фарста? Уымӕн дӕр ис, ӕвӕццӕгӕн, мидис. Уый тыххӕй ма цард, ӕвӕццӕгӕн, куыд куыд зындӕр ӕмӕ царды мӕнӕ историйы фӕзилӕнты къуырфдӕр куы вӕййы, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, монон хъуыддӕгтӕ, мӕнӕ миддуне, дунеӕмбарынад, суанг уырнынады хабӕрттӕ дӕр, ӕвӕццӕгӕн, адӕймаг тынгдӕр фӕагуры. Цӕмӕндӕр, уый тыххӕй ма дзы бирӕ дзуаппытӕн мӕнӕ алы бон цы уынӕм физикон ӕгъдауӕй, материалон дуне кӕй хонӕм, уым бирӕ фарстатӕн дзуаппытӕ ссарӕн нӕй. Мӕ сӕ фӕагуры дарддӕр кӕмдӕр ӕндӕр цыдӕр хъуыддӕгты. Ӕгъдау ма, ӕгъдау уыдоны бындурыл арӕзт у, ууыл ӕвӕццӕгӕн ма ноджыдӕр радзурдзыстӕм, фӕлӕ ӕгъдау махӕн у нӕ цардыуаг, нӕ хъомылгӕнӕн фӕрӕз. Уый тыххӕй ма ӕгъдау куы нӕ уа, уӕд нӕ кӕстӕртимӕ абон нӕ бон цы бындурыл архайӕм, уый нӕ зондзыстӕм. Мӕнӕ ӕгъдау абон ӕвӕццӕгӕн ноджы тынгдӕр хъӕуы, мӕнӕ советтон рӕстӕджы куыд хъуыди, абон нӕ ноджыдӕр тынгдӕр хъӕуы. Уый тыххӕй ма рӕстӕг ахӕм у, рӕстӕг домы ӕгъдау, цӕмӕй йӕ фидар хӕцӕм, ме дарддӕр кӕстӕр фӕлтӕртӕм дӕттӕм. Руслан, чи цӕстӕй кӕсис нӕ хестӕрти ӕгъдӕуттӕ нӕуӕг царди домӕнти аккаг искӕнунмӕ ӕви куд ӕнцӕ, уотемӕй сӕ гъӕуама ниууадзӕн, куд дӕмӕ кӕсуй, ес ин банхӕст кӕнӕн нури царди домӕнтӕмӕ гӕсгӕ? Ӕнӕмӕнг сӕ хъӕуы абоны цардмӕ рахӕссынмӕ, бацаразын абоны цардмӕ. Фӕлӕ ӕгъдауы хъуыддаг афтӕ у. Ӕгъдау цӕуы. Цардмӕ гӕсгӕ цард куыд ивы, царды уавӕртӕ куыд ивынц, афтӕ ӕгъдау йӕхӕдӕг дӕр ивы. Уый гӕнӕн нӕй, мӕнӕ иуцасдӕр рӕстӕджы фӕстӕмӕ рафӕлдӕхтон ӕртӕ чингуытӕ, кърандасимӕ ӕрбадтӕн ӕмӕ сӕ афтӕ мӕнӕ лӕмбынӕг ӕркастӕн, раздӕр кӕй бакастӕн, ахӕм чингуытӕ. Уӕртӕ Санаты Дзантемыры чиныг, Гарджиаты Бекызӕйы, Вилены чингуытӕ ӕмӕ иннӕтӕ фӕстӕмӕ ӕмӕ уыдон ӕвдисынц, уыдоны, уыдон куы цардысты 300 аз, 150 азы размӕ, нӕ царды ӕгъдау дӕр ӕндӕрхуызон уыди. Стӕй не гъдӕуттӕ дӕр мӕнӕ кӕй зӕгъӕм, мӕнӕ цин, зианы ӕгъдӕуттӕ, уыдон дӕр ӕндӕрхуызон кодтой, уый тыххӕй ма цард ӕндӕрхуызон уыди йӕхӕдӕг. Царды домӕнтӕ ӕндӕртӕ уыдысты. Сабыргай цард ивгӕ куыд цыди, афтӕ ӕгъдау йӕхӕдӕг, ӕгъдау мӕнӕ цыдӕр афтӕ кӕсын нӕ хъӕуы, мӕнӕ цыдӕр амарди, уӕртӕ фесӕфти, баззади 100 азы размӕ, мӕ абонмӕ хӕссын нал хъӕуы, зӕгъгӕ. Цӕргӕ кӕны, ӕгъдау цӕргӕ кӕны. Куыд дзы пайда кӕнӕм, уый та махӕй аразгӕ у. Ме рабон куы фӕзӕгъӕм, мӕнӕ ацы ӕгъдау нӕ зӕрдӕмӕ нӕ цӕуы, ме аппарӕм, зӕгъгӕ, фыдӕлтыккон ӕгъдау. Фыдӕлтӕй цы цӕуы, мӕ цард, царды, абоны цардимӕ ӕмдзу чи нал кӕны, уый цард йӕхӕдӕг аиуварс кӕны. Аиуварс ӕй кӕны. Тыххӕй, тыххӕй ӕппаргӕ у. Тыххӕй ӕппаргӕ нын вӕййынц, мӕнӕ кӕйдӕр фӕзмгӕ иннӕ адӕмтӕй цыдӕртӕ райстам, фӕзмын райдыдтам цыдӕр ӕндӕр, дӕлӕ йе Уӕрӕсе, йе Гуырдзыйӕ, йе ндӕр адӕмтӕй. Мӕнӕ хой нӕм кӕмӕдӕр хорз фӕкасти, мах дӕр афтӕ кӕнын райдыдтам. Ӕмӕ апарахатимӕ адӕм фӕзмын райдыдтой. Уыдон, ӕвӕццӕгӕн, не сфидауынц. Уый тыххӕй ма нӕ фыдӕлты дунеӕмбарынадимӕ баст нӕ вӕййынц, мӕ дзы мидис нӕ вӕййы. Мӕ уыдон дӕр цард, ӕвӕццӕгӕн, йӕхӕдӕг аиуварс кӕндзӕн. Енур ӕгъдӕутти туххӕй куд дзорӕн, мӕнмӕ гӕсгӕ комӕй-коммӕ ӕндӕрхузӕн ӕнцӕ. Фал сӕ баеумӕ гӕнӕн куд ес, Руслан? Людмила, мах куыд фӕзӕгъӕм, йе рныхасы хистӕртӕ афтӕ фӕзӕгъӕм. Ӕгъдӕуттӕ иухуызон сты. Кӕнгӕ сӕ алыхуызон кӕнӕм, комӕй-коммӕ. Уый тыххӕй ма мӕнӕ хер 100 азы, ӕвӕццӕгӕн, чи зоны фылдӕр, гыццыл фылдӕр, чи зоны гыццыл къаддӕр. Ӕгъдӕуттӕн сӕ монон бындур адӕм куы фесӕфтой, куы ферох кодтой сӕ мидис, уӕд фӕхицӕн сты ӕмӕ ма баззади сӕ уӕлцъар ӕмӕ сси мӕнӕ уырыссагау куыд фӕзӕгъынц, этикет, этикет поведенческий, этикет застольный, этикет там другой. Ма уый этикет, ӕгъдау этикет нӕу. Ӕгъдау у тынг арф уидӕгтӕ кӕмӕн и, ахӕм цыдӕр стыр, афтӕ зӕгъӕн дӕр ын нӕй ахӕм, ахӕм, ахӕм цыдӕр хӕзна. Ӕмӕ уыцы уидӕгтӕ куы нӕ зонай, дунембарынадыл ӕнцайы. Нӕ фыдӕлтӕ ацы дуне куыд уыдтой, уӕларвон дуне, йе сконд Хуыцау, йе сконд зӕдтӕ, уыдонмӕ кувгӕ кодтой. Мӕнӕ мах цӕрӕм мӕнг дунейы, афтӕ хуыдтой, мӕнг дунейы цӕрӕм рӕстӕгмӕ. Кӕддӕр-уӕддӕр алчидӕр ацӕуы ӕцӕг дунемӕ. Мӕнӕ хӕлар кӕдӕм кӕны Барастыры бӕсты, уый та ӕцӕг дуне хуыдтой. Ӕмӕ ӕцӕг дуне ӕмӕ уӕларвон дунейӕн ӕмбӕлӕн нӕ уыди мах стӕм се хсӕн, мах сӕ ныуадзӕм ӕмбӕлын. Мӕ уыцы ӕгъдӕуттӕ дӕр сӕ дунеӕмбарынадмӕ гӕсгӕ кодтой хицӕнӕй. Мӕнӕй цин у, ай зиан у, мӕнӕм уый ӕмбӕлы, мӕнӕм та уый не мбӕлы. Абон уыцы мидис фӕстӕмӕ куы нӕ раздахӕм, махыл кусӕм ӕртӕккӕ, мӕ бон зӕгъын у, райдыдтам... Гъавтон, фӕрсунмӕ дӕ гъавтон, Руслан, искӕми финстӕнцӕ ма цӕбӕл куст цӕуй, уой туххӕй? Хъыгагӕн, мӕнӕ советтон дуг куы уыди, ӕртӕ революцийы фӕстӕ, уӕд коммунистон идеологи не ппӕт дӕр ӕй зонӕм, хорздзинад дзы цы уыди, хъуыдыйӕ кӕнӕм, мӕнӕ хистӕр фӕлтӕр зонӕм, адӕм куыд разӕнгард кодтой бирӕ хъуыддӕгтӕм, хорз, хорзӕй тынг бирӕ уыди. Фӕлсизианты дӕр. Фӕлӕ, фӕлӕ мӕнӕ нӕ ӕгъдаумӕ куы ркӕсӕм, уӕд та уый уыцы рӕстӕджы фӕцудыдта. Уый тыххӕй ма дыууӕ идеологийӕн кӕрӕдзимӕ афтӕ лымӕнӕй цӕрӕн сӕ бон нӕ уыди. Мӕ иу идеологи тыхджындӕр чи уыди, иннӕ идеологийыл гыццыл иуварс ахӕцыди, мӕ ферох сты уыцы хъуыддӕгтӕ. Зонӕм ӕй, мӕнӕ дины кусджыты ныхмӕ цы, цы архайд цыди, уӕдӕ уырнынады, уӕдӕ хъуыдыйӕ кӕнӕм уӕртӕ дзуары бынмӕ кӕнӕ кувӕндӕттӕм нӕ цӕуын куыннӕ уагътой, мӕнӕ дӕ куыстӕй сисдзыстӕм, йӕ дӕ партийӕ сисдзыстӕм, уыцы хъуыддӕгтӕ уыдысты. Мӕ уый ма фӕзына нӕ царды ӕгъдауыл, уымӕн гӕнӕн нӕ уыди. Фӕзынди тынг ӕмӕ Йосы мидис чи у, мӕнӕ абон кӕуыл дзурӕм, ӕгъдауыл цӕуыл ӕнцайы, мӕнӕ хӕдзарӕн йӕ фундамент куыд уа. Уый фесӕфти, сывзӕри, схырӕзи, азгъӕлди. Ӕмӕ абон уый тыххӕй райваз-байваз кӕнӕм ӕгъдау. Мӕ фыд афтӕ код, мӕ фыды фыд куырыхон уыди, мӕ афтӕ кодта, ӕмӕ афтӕ раст у. Иннӕ фӕзӕгъы, ӕмӕ махмӕ та мӕн афтӕ кодтой, мӕ уый та ӕндӕрхуызон. Мӕ уый тыххӕй комӕй-коммӕ фӕхицӕн и. Баиу ӕй кӕнын хъӕуы, фӕлӕ тыххӕй нӕ. Тыххӕй кӕнгӕ нӕу. Адӕмӕн фӕстӕмӕ раттын хъӕуы уыцы зонындзинӕдтӕ. Ӕгъдау цы бындурыл ӕнцайы, мӕнӕ уырыссагау основа, куыд фӕзӕгъынц, фундамент, уыцы фундамент фӕстӕмӕ сног кӕнын хъӕуы. Ма ӕвӕджи гъӕуама дӕттонцӕ ка зонуй, етӕ. Алкӕмӕн йӕ бон уой ниффинсун нӕй. Удта мӕмӕ уотӕ кӕсуй, еунӕг адӕймагӕй гӕнгӕ нӕй, фал ибӕл беретӕн бакосун гъӕуй. Раст зӕгъыс. Раст зӕгъыс, демӕ разы дӕн. Бакусын ыл хъӕуы иу зондӕй зонд нӕй, иу бакуыстӕй дӕр нӕ рауайдзӕн. Ӕмбырдӕй йыл бакусын хъӕуы, фӕлӕ йыл кусгӕ та хъуамӕ кӕной ахӕм адӕм, кӕцытӕ сӕ бон фыццаджыдӕр хъуыды кӕнын у, стӕй дыккаг домӕн та у иннӕтӕм хъусын дӕр йӕ бон куыд уа, ахӕм адӕм хъӕуы. Хъусын ахӕмтӕ нӕм бирӕимӕ дзургӕ кӕны, ахуыргонд у, чи зоны, наукӕйы дохтыр у, фӕлӕ хъусгӕ никӕмӕ кӕны, ӕрмӕстдӕр йӕхи зонд, ӕмӕ уый уымӕн раст уӕвӕн нӕй, уый тыххӕй мӕ иу зондӕй ницы рауайдзӕн. Хъуамӕ ӕрбадӕм, ахъуыды кӕнӕм, ӕрбарӕм, мӕнӕ логикон ӕгъдауӕй, мӕнӕ зонындзинӕдтӕ, историйы нын, этнографтӕ нын цы ныууагътой, уыдӕттӕ дӕр сног кӕнӕм. Стӕй нӕ фыдӕлтӕй, мӕнӕ нӕхи фӕлтӕр, нӕхи фыдӕлтӕй цы базыдтам, цы рыййӕфтам, ӕгъдау чи зоны, уыдон иумӕ сӕ зонд куы баиу кӕной, гъе уӕд дзы, ӕвӕццӕгӕн, исты рауайдзӕн. Цавӕр нуриккон технологон фӕрӕзтӕ ес испайда кӕнун, цӕмӕй нӕ фӕлтӕрмӕ фӕхъхъӕртун кӕнӕн не гъдӕуттӕ? Раздӕр-иу мӕнӕ ӕз ма ӕрыгон куы уыдтӕн, уӕд уыдис дзы газет, чиныг, ӕндӕр ницы зыдтам мах. Ну, телевидени гыццыл фӕстӕдӕр фӕзынди, уымӕ дӕр кӕсын райдыдтам иу сахат, дыууӕ сахаты ӕмӕ-иу дзы кӕд исчи азарыди ирон зарӕг, уӕд хорз. Уыцы зонындзинӕдтӕ мӕнӕ техникон мадзӕлттӕ куыд тагъд ацыдысты размӕ, ӕртӕккӕ уыдонӕй ма пайда кӕнын уый у, ӕвӕццӕгӕн, раст нӕ уыдзӕн. Ӕртӕккӕ пайда кӕнын хъӕуы компьютерӕй дӕр, пайда кӕнын хъӕуы телефонты социалон хуызтӕй, се ппӕтӕй дӕр пайда кӕнын хъӕуы, цӕмӕй адӕммӕ хӕццӕ кӕнӕм зонындзинӕдтӕ. Де рвад Аксо куы зонындзинӕдтӕ куы тыдта адӕмы хсӕн, уӕд зылди ӕмӕ сӕ дзырдта, мӕнӕ лекциты хуызӕн адӕмимӕ ныхас кодта. Мӕ уый гыццыл цыдӕр къордимӕ ныхас кӕнӕн афтӕ. Фӕлӕ социалон хуызты куы апарахат кӕнай, размӕ, мӕнӕ ӕррайдыдтам мах фыссын фарст-дзуапп мӕнӕ телефонтӕн уыцы проектыл кусӕм. Адӕм цыдӕр бафӕрсынц, мӕнӕ уый куыд кӕнгӕ у, мӕнӕ зианы ӕгъдау, мӕнӕ цины ӕгъдау куыд кӕнгӕ у, мӕ йын мах цыбырӕй дзуапп раттӕм. Мӕ иу фарст уыди, мӕнӕ цины кӕйттӕ чындӕуӕд, чырыны разӕй кӕстӕрты рвитын ӕмбӕлы ӕви не мбӕлы. Ахӕм фарст нӕм ӕрбацыди иу сылгоймагӕй. Мӕ мах дзуапп радтам, не мбӕлы, цӕй тыххӕй не мбӕлы, уый дӕр загътам. Не мбӕлы. Чырыны разӕй иу мард афтӕ загътой, йӕ йе нусон фӕндагыл рацӕуы, уыцы фӕндагыл хъуамӕ мачи цӕуа ӕмӕ мачи лӕууа йӕ разӕй. Йе нусон фӕндагыл рацыди ӕмӕ-иу мах ӕрыгонӕй йе рзиан куы федтам, уӕд-иу нӕ машинӕтӕ баурӕдтам, мӕ иуварс алӕууыдыстӕм, мӕ-иу лӕууыдыстӕм тӕфӕрфӕсгӕнӕгау, цалынмӕ-иу иууылдӕр мӕрддзыгой ацыди уӕдмӕ. Ӕмӕ абонӕй адӕм ӕндӕрхуызон скодтой, телевизорӕй федтой ӕндӕр ӕгъдӕуттӕ, Мӕскуыйы Хуыздӕрӕй афтӕ зонын, разӕй рацӕуынц. Уый тыххӕй ме сымах не рыййӕфтат, уыцы ӕгъдау мах та ӕрыййӕфтам, уый уыди ӕхсайӕм, ӕвдайӕм азты афтӕ уыди. Цӕй не мбӕлынц, нӕ фӕтчы. Кӕстӕрты йӕ разӕй ӕрвитын нӕ фӕтчы. Ӕмӕ Йосы фарстӕн дзуапп куы радтам, сывӕрдтам Телеграм, Инстаграм, WhatsApp-ы къорды, мӕ рацӕй рабон ӕмӕ 60 000 бакастысты. 60 000, 60 000 бакастысты уыцы цыбыр видеомӕ, уый ууыл дзурӕг у ӕмӕ цымыдисаг у. Фӕндыди сӕ фенын ӕмӕ кӕрӕдзимӕ рвыстой, мӕнӕ ма кӕс, зӕгъгӕ, ӕмӕ афтӕ уыцы хуызы пайдагӕнгӕ телефонтӕй, компьютертӕй, социалон хуызтӕй ис абон тынг ахадгӕ куыст кӕнын мӕнӕ ӕгъдау таугӕйӕ. Уый зонын, уый тыххӕй мӕнӕ Шалбиты Дианӕ чи у, сӕйраг редактор Ногдзауы, йӕ цӕрӕнбон бирӕ, уыдон уый ӕрмӕджытӕ арӕх-иу рапарахат сты фӕсарӕнты. Журнал-иу рафыстой Америкӕйӕ, ӕндӕр рӕттӕй. Уый ууыл дзурӕг у, пайда кӕнын дзы кӕй хъӕуы социалон фӕрӕзтӕй, цӕмӕй фылдӕр адӕм феной ма байхъусой ма бакӕсой, уый тыххӕй. Русланчы къуылымпиджинӕдтӕ ес нуртӕккӕ нӕ рагон ӕгъдӕуттӕ кӕстӕртӕмӕ фӕхъхъӕртун кӕнуни туххӕй. Кӕци ӕгъдӕуттӕ ӕнӕмӕнгӕ гъуама зононцӕ нӕ фӕсевӕд, еудзурдӕй чи хузи мадзӕлттӕ ес фӕсевӕди нӕхе рагон хуарз ӕгъдӕуттӕмӕ раздахӕн? Мадзӕлттӕ ис, фӕлӕ се ппӕтӕй нӕ пайда кӕнӕм. Мах ӕртӕккӕ ӕмбӕлӕм кӕстӕрты дӕр хонӕм нӕхимӕ. Ис нӕм ахӕм хъуыды ӕмӕ районты дӕр кӕстӕртимӕ фембӕлдтӕ саразын. Фӕлӕ нӕ фӕнды, цӕмӕй уыцы куыст суа мӕнӕ системон куыд фӕзӕгъӕм, иудадзыг куыст. Иу рӕстӕджы скодтам ныхасы мидӕг ӕгъдауы скъола. Мӕ нӕм хордӕм ӕрбацыдысты кӕстӕртӕ, мӕ сын ном амыдтам ӕгъдау кӕрӕй-кӕронмӕ мӕнӕ тематикӕмӕ гӕсгӕ иу фарста дзуапп мӕнӕ ӕрбадтыстӕм мӕ ныхас кодтам. Ахӕм хуыздӕр ис архайын. Иу хатт ма зӕгъын, сӕйрагдӕр у тӕккӕ социалон хуызтӕ, телефонтӕ, уыдонӕй тынгдӕр пайда кӕнынц кӕстӕртӕ. Хистӕртӕ уыйбӕрц нӕ, фӕлӕ кӕстӕртӕ дзы фылдӕр пайда кӕнынц. Фӕлӕ ма уымӕй уӕлдай нӕхимӕ дӕр гӕнӕн куы уаид, мӕнӕ нын гӕнӕнтӕ куы уаид, йе материалон гӕнӕнтӕ, йе мӕнӕ бартӕ нӕм фылдӕр куы уаид, уӕд нӕ бон уаид фылдӕр ӕмбӕлын уӕртӕ университетты, колледжты, мӕ уым дӕр уыцы куыст кӕнын. Нӕ актив чи сты, ирон ныхасы актив, уыдон сӕ бон у ис цахӕмтӕ, кӕцытӕ зонынц, кӕцытӕ сӕ бон у кӕстӕртимӕ ныхас кӕнын. Мӕ уыдон уырдӕм цӕуиккой ӕмӕ уыцы куыст кӕниккой дӕр комкоммӕ ныхасӕн аргъ нӕй, уый, уый бирӕ хуыздӕр бамбары кӕстӕр дӕр, хистӕр та кӕстӕры бамбары. Кӕстӕртӕ сӕхе ивазунцӕ, цӕмӕй зонунцӕ ӕгъдӕуттӕмӕ, фӕрсунцӕ ӕви кудӕй хабар нур, Руслан? Бауырнӕд абон кӕстӕртӕ тынг тынг сӕхи тырнынц ӕгъдау базонынмӕ, хистӕртӕй тынгдӕр. Мӕ бон зӕгъын у, хистӕртӕй мӕ мачи фӕхъыгӕут, фӕлӕ хистӕртӕ цы базыдтой, уый сӕм фаг кӕсы. Кӕстӕртӕ та сӕхӕдӕг агурынц, кӕм бакӕсон, кӕм фенон, кӕй бафӕрсон, ӕмӕ сын абон фаг дзуапп раттӕг нӕй, уый тыххӕй мӕ хъыгагӕн, ӕвӕццӕгӕн, цард афтӕ аивта, бындурон зонындзинӕдтӕ кӕмӕй, мӕнӕ цӕуыл дзурӕм, ахӕм хистӕртӕ дӕр бирӕ нал и, хъыгагӕн. Мах ма бирӕ ӕрыййӕфтам нӕхӕдӕг, нӕхӕдӕг кӕстӕртӕ куы уыдыстӕм, уӕд фарстам-иу алы ран-иу алы хъӕуы уартӕ суанг Уӕллаг комӕй райдайгӕ Мӕздӕгмӕ кӕцы хъӕуы нӕ уыдыстӕм, ӕмӕ-иу кӕцы хъӕуы нӕ, нӕ алӕггад кодтам исты хъуыддаджы фӕдыл, нӕ балӕууыдыстӕм, ахӕм нӕ уыди. Мӕ-иу кастыстӕм алы ран дӕр мӕ. Фӕлӕ абон кӕстӕртӕн уыцы уавӕртӕ нал и. Ӕмӕ сӕ фӕнды кӕнӕ бакӕсын искуы, кӕнӕ та бафӕрсын. Мӕ сын уыцы фадат дӕттын хъӕуы, мах махӕн нӕ сӕйраг хӕс уый у. Науи та цымыдисдзинад кӕстӕртӕм абон фылдӕр иу хатт нӕ зӕгъын, фӕнды сӕ базонын. И бадеса куд нӕй, мӕнӕн дӕр мӕ биччеу Мӕскуй фӕууй нур, ма цалдӕр хатти ӕрбадзурдта, аба куд гӕнгӕй, аба уотӕ цӕмӕн ӕй, раздӕри уотӕ нӕйди кодта. Нур ба уордӕмӕ ку бахаудтӕй Мӕскумӕ, уӕдта фӕндуй ӕй базонун. Ма и бадесаг куд нӕй, ма уотӕ раздӕри зӕгъунцӕ мӕнӕ фарстай. Ма дан уоми хъӕбӕрдӕр адӕймаг ӕримисуй. Дӕ кӕстӕр дӕхи фӕндиаг бирӕ йын бантысӕд царды, амондджын дын уӕд, фӕлӕ ахӕм кӕстӕртӕ тынг бирӕ Мӕскуыйы дӕр, Петербургы дӕр, фӕсарӕнты дӕр, бирӕйы ам дӕр Ирыстоны, Цӕгаты, Хуссары ахӕм бон нӕ вӕййы, мӕнмӕ иу кӕнӕ дыууӕ, дыууӕ ӕртӕйӕ ма ӕрбадзурой, ма ныффыссой, мӕнӕ уый куыд у, мӕнӕ афтӕ та куыд уыдзӕн, зӕгъгӕ. Фӕфӕрсынц бирӕтӕ суанг ӕз дис фӕкодтон, чызджытӕ дӕр ма фӕфӕрсынц, айдагъ лӕппутӕ нӕ, фӕлӕ чызджытӕ дӕр фӕфӕрсынц. Ӕмӕ уый хорз у, уый ууыл дзурӕг у, фӕнды сӕ базонын. Ӕвзӕрдзинадӕй нӕ фӕрсынц, хорздзинадӕй фӕрсынц, ӕмӕ сын уыцы хорздзинад мах хъуамӕ раттӕм. Афтид бынат равзӕрди, мӕнӕ кӕй загътон, уыцы зонындзинӕдтӕ кӕмдӕр фесӕфтысты, ферох сты. Уыцы афтид бынат мах хъуамӕ хистӕртӕ баххӕст кӕнӕм. Мӕ уӕд кӕстӕртӕ Базондзысты ме уыдон дӕр дарддӕр дӕтдзысты. Цӕмӕй ма фесӕфа, уой туххӕй. Чи мадзӕлттӕ саразун гъӕуй, цӕмӕй фӕсевӕд, цӕмӕдесагдӕр цӕстӕй кӕсонцӕ нӕ фидӕлтӕй нин ка байзадӕй, уой ӕгъдӕуттӕмӕ? Ерыс афтӕ зӕгъин, ӕгъдау хобби, зӕгъгӕ, уый хобби нӕу, уый царды уаг у. Адӕймаг йӕ царды цы хорздзинад равзардзӕн, мӕнӕ ӕвзӕр фӕндагыл ацӕудзӕн, ӕви раст фӕндагыл ацӕудзӕн. Нӕ фыдӕлтӕ ӕгъдауӕй пайда кодтой фыццаджыдӕр хъомыладӕн. Сӕ кӕстӕрты хъомыл кодтой ӕгъдауы бындурыл. Ӕмӕ ӕгъдауы алцыдӕр кӕд фыст не рцыди, мӕнӕ чингуыты фыст не рцыди, уӕддӕр дзы зӕгъӕн и фыст дзы ис алцыдӕр. Царды цыдӕриддӕр хъӕуы мӕнӕ нӕхи царды, кӕстӕры дӕр, хистӕры дӕр, алцыдӕр дзы бӕрӕггонд у. Ӕрмӕстдӕр дзы пайда кӕнын хъӕуы. Мӕ Йегъовӕ хъуыддӕгтӕй куы пайда кӕнӕм, уӕд нӕ кӕстӕрты нӕ бон у хъомыл кӕнын раст зондыл. Мӕнӕ ӕртӕккӕ куыд фӕзӕгъынц, дӕлӕ Мӕскуыйӕ куыд дӕр куыд фӕзӕгъынц, ортӕ нӕ кадджын президентӕй райдайгӕйӕ фӕзӕгъынц, молодежь надо воспитывать на традиционных ценностях. Вот это и есть традиционные ценности. Ӕгъдау фыццаджыдӕр хӕцы Йосы хӕзнатыл. Мӕ афтӕ зӕгъы ӕгъдау, мӕнӕй хорз у, мӕнӕ афтӕ та хорз нӕ уый тыххӕй мӕ адӕмӕн ӕвзӕрдзинад кӕны. Мӕ адӕмӕй ӕфсӕрмы адӕмы адӕмы хсӕн куыд ӕмбӕлы, афтӕ цӕр. Мӕ дӕ цард дӕр афтӕ араз, дӕ хъуыдытӕ дӕр, суанг дӕ ныхас дӕр. Адӕмы хсӕн ӕнӕуаг ныхас кӕнай, уӕдта уыцы адӕм ӕхсӕнад нӕ дын аргъ кӕндзысты, нӕ дзы сфидаудзынӕ уыцы ӕхсӕнады. Мах та хъӕуы не хсӕнад сфидар кӕнын. Нӕ иудзинад, нӕ мӕнӕ нӕ адӕмы, мӕнӕ ирон адӕм кӕй хонӕм, уыдонӕн сӕ хъару ис ӕрмӕстдӕр сӕ иудзинады. Уыцы иудзинад ӕнцайы ӕгъдауы бындурыл. Ницы нӕ иу кӕны ӕрмӕстдӕр ӕгъдау. Ӕгъдау нӕ не ппӕты дӕр, ӕз дӕр куы зӕгъын, уӕртӕ Уӕллагкомӕй райдайгӕй, Дыгургомӕй райдайгӕй суанг Мӕздӕгмӕ, Хуссар Ирмӕ, алы ран дӕр нӕ иу кӕны ӕгъдау. Мӕ уыцы ӕгъдау нӕм фидар куы уа, уӕд нын тас ницӕмӕй у. Нӕ фидӕн уӕд, уӕд, уӕд хорз уыдзӕн. Руслан, арфӕ дин кӕнун ачи боннӕмӕ ке саккаг кодтай. Нӕ фӕстаг фембӕлд нӕй махмӕ ӕмбалджан, дзурджан, уой туххӕй ма дзурдтӕгтӕ берӕ ес. Ема мин дзӕбӕх у нӕ иннӕ фембӕлдмӕ. Бузныг сымахӕн, стыр бузныг.